Pagi hari tu. Batukang, muaronyo batukang. Karajo banyak. Tajam, tajam, tajam. Oi. Masker jan lupo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Pinang di Balado. Hari ini bersama awak Alafis Wali dan Rian Fabrikasi. Yo, video hari ini adalah video parodi Minang, sanak. Parodi Minang yang kabara deh, bro? 25. Yo, ndak taraso lah 25 buah kami mambuek parodi Minang. Yeah. Parodi Minang kali ini kami akan membahas tentang tipe-tipe tukang, sanak. Tapi sebelum mulai, jangan lupa sanak-sanak untuk klik like, share, dan subscribe-nyo, dan aktifkan loncengnyo agar sanak-sanak ndak ketinggalan video-video baru dari kami, Pinang di Baladuo. Dan ciek lai sanak, video ini hanya fiktif belaka, kalau ado kesamaan namo, gelar, tempat, atau lain-lain, itu hanya kebetulan saja. Ya. Jadi sanak-sanak jangan merasa tersinggung. Hanya untuk galak-galak saja video ini. Ya, ya. Ya, langsung lah, bro. Jadi, bro? Ah, yo, kayaknya. Ana nang baok tu? Garobak ko disuruah tunduan dek urang rumah tadi, Pak. Eh, ande garobak nang baok, den suruah mambaok apo di rumah, kasiak. Kasiak, tapi lu tibo sauto tibo urang nyo, Pak. Apa kamu bawa kasiak? Yang japuik lah ka toko tu. Onde. Karajo urang. Bari nanyo kalau bawa kasiak tadi, Pak. Bisa awak main-main nyo. Kan digaji. Oh, iyo, Pak, iyo, Pak, iyo, Pak. Jadi awak bawa kasiak? Kasiak, Pak. Pak. Kasiak aja lah. Kasiak, Pak. Kasiak aja lah, tu. Alah, kasiak lah, bisa doh, Pak. Soto-sotonyo, Pak, bawa kamari, Pak. Ah, batua lah. Oh, batua, Pak. Pinang ka bawah tu. Oh, pinang ka bawah tu, Pak. Pak. Oi! Baa kok mode tu ang mambaok batu tu, oi? Tapi apak suruah bawa bawah tadi. Ah, batu siko, ah. Ah. Oh, bawa jo garobak. Oh, bawa jo garobak, Pak. Alah, Pak, tadi bagi cen. Eh, ande. Mode ko lah kalau punyo anggota tengang tu. Disuruah mambaok batu, garobak diangkeknyo. Astagfirullahalazim, lah corosi kalian sorang-sorang main-main garobak takah ko, eh. Kandang ayam den suruah buek balap-balap kalian di siko. Awas kalian, beko siang ndak ado jatah nun kaweh dek kalian lah. Main lah garobak tu taruih. Manga ang, oi. Yo, Pak, serius bana karajo. Capek lah. Iya, iya. Panek, iya, panek, ah. Eh, goreng dingin, goreng dingin, Pak. Pak, goreng dingin. Capek. Ayo, iyalah, sudah tu goreng nih, Pak. Goreng, Pak. Apa lah? Aduh. Pak. Rokok satang deh. Rokok, eh, rokok, rokok dulu, ndak rokok. Ndak keren nak nyoba lah. Pak, nan kawai apa deh? Goreng lah tunggu ah. Baru marokok tu lah minum dulu deh. Eh, goreng dingin kok ah. Pak, umroh awak tu deh. Umroh dah apo lah? Umroh santai, Pak. 2 tahun lah baliak, liak. Indak. Jadi sanak, bakarajolah dengan sesuai dengan kewajiban awak dan panuah raso tanggung jawab. Oi. Litak paruik ang. Iyo, alah litak. Apo? Ni lah tabik palo ah. Iyo, paruik litak ah. Den tokok deh. Beko den jadian bunuh ni tu ah. Tando alah litak dah ah. Eh. Ayo, Pak, taruih lalu. Wak iriangan dari balakang. Aduh, lama, Pak. Iyo. Oi, tu jadi ni toko lah samo jo orgen anak partamo nampaknyo kini. Mano makan lah lai ko, nasi lah sudah. Yo, sampai lah duo tanak lah. Alah, batokok bajadi ni. Siko usah, siko usah. Eh, makan lai, Pak. Woi, anak si Roy yo ka wisuda. Anak si Roy, si Andi tu? Iyo, si Andi yang Lah, kuliah. Lah lamo bana nyo, Pak, kuliahnyo lah lamo. Ado sekitar 27 semester ah kini tu, Pak. Tapi maksimal ampek kali semester nah. Eh, nyo lah ganti-ganti jurusannyo, Pak. Lah ampek kali masuak-masuak ah. Tapi ndak ado wisuda lah. Ganti-ganti kampus yo, doh. Siapo tu lah yang lebat nak? Ado si Roy kan. Ha. Ha, kan ado anaknyo tu, si namo tu, si Andi tu. Oh, iyo, si Andi. Oh, pacaran samo siapo tu, Pak? Anak si apo? Si Mar. Iyo, yang balakang lapangan tu, ha. Anak si Mar yang rancak tu? Iyo. Samo. Eh, dak, ko jalan rumah yang rumahnyo dakek rumah. Rumah ko, rumah siko mah. Ha. Ha, jalan ka siko baru dakek ko ado rumah, ado batang seri siko, siko mah. Oh, iyo, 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 ado rancak siko mah. Dakek tu, Pak. Oh. Soalnyo ko lah lamo lo, Pak. Ndak ado tapon lah dek awak. Si Andi tu kan buruak dah. Anak si Mar rancak. Anak si Mar tu ndak pandai mamiliah dah, Pak, lah. Padahal dulu lah banyak lo pacar yang gagah. Mata kini. Yo, kalau dikecekan gagah, gagah dan udah si Andi. Ah, iyolah, Pak. Gagah dan udah si Andi. Ya, Pak, kami ni akhir tahun ko, Pak. Itu balik nang deh. Itulah, Pak, kan di Pani tu, so, Pak. Siapo tu cek lah ya? Pani tu, aku takana siapo nyo, Pak, si sia namo tu, Rona, Rona. Oh, si Rona. Ndak tahu, Pak, Rona? Yo, Rona yang balakang rumah. Tapi warna tu anak tigo kini tu. Lakinyo kini ndak di rumah, Pak. Tu, ah. Ngacak rumah Rona. Astagfirullah. Hei! Bakunjiang, eh, alah, eh, ndak buliah kunjiang tu badoso. Awak karajo lah turun, kana ayam etek tina lah salasai beko. Ha, yo, karajo lah turun. Karajo di bawah. Eh, jangan di bawah. Ayo, Tek. Kau lai kami karajo, Tek, ah. Ha, ha, ha. Jadi, baa si Andi tu? Ah, itu tadi sanak video dari kami tentang tipe-tipe tukang. Yo. Sanak-sanak harus menyadari bahwa jalannya tukang itu adalah salah satu pahlawan awak ya, bro, ya. Yo, berkaitan jo kini 17 Agustus. Ah, pas dengan 17 Agustus, walaupun tukang ko awak gaji segala macamnya, tapi nyo berjasa untuk mambangun tampek tampek tingga awak. Ah, tampek awak berlindung sanak. Ya, jadi kami tag ko tu tanggal 17 nampak awak video ko. Ya, kami menganggap tukang ko adalah salah satu pahlawan di antara para pahlawan lainnyo. Ya. Jadi kami dedikasikan video ko untuk seluruh tukang Indonesia. Terima kasih Pak Tukang. Ya, terima kasih Pak Tukang. Telah membangun seluruh rumah-rumah indah dan berlindung, tempat berlindung bagi dunsanak-dunsanak kami sadonyo. Kalau nak ado tukang lah digendong. Yo. Demikianlah video dari channel Pinang Balah Duo. Jangan lupa like, share, dan subscribe karena itu sangat membantu kami untuk membuat video-video selanjutnya. Yo, sekian dari kami. Pinang Balah Duo. Action. Andi, Andi baca gitu nyo. Hei. Baca gitu tu, aduh. Wah, iko karajo, karajo lah, karajo tu lah. Ndak sudah kandang ayam Tek Tina, iko baa lo caritonyo tu. Eh, lo tau ndak si apo tu, si Roni tu, yo? Terus? Itulah tadi video dari Pinang di Balah Duo. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Karena itu sangat membantu kami untuk mambuek video. Karajo ado tanyo. Tapi biarlah tigo kali, tigo kali ini. Iyo, tigo kali ini. Aduh, tolong, tolong, kok banyak, Rob? Peti sedang sunek, eh? Eh, deh, malu, malu. Tu apo peti si Wawa tu? Eh, santiang di abang, aku sudah sunek lah, abang, anu, nyuruak lah. Ah, deh, malu. Kau cacak, apa kau cacak? Oh, indak. Ah, tu lah lamo sunek, ah. Untuak apak urang ni, ah. Macam mana? Hai, zoom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel. Jangan Cina. Nah, sogo nak cak. Sogo Honda. Situ tu kanang, op, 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 op. Ongkos lai. Kamak ka dapek daki lagi sudah kok. Op. Ah, tu. Ah, tu asinan tu. Ah. Ah. Den di sinan ko. Den nampiang ko. Andi, Andi, Andi yang betul ko dia. Rolling. Ya, kon, iya, ko siapa? Dari sinan boleh. Itu dia. Oh, iya, cukup. Oh. Duit den ba